Rumah Panjai Kitai. Jadi nama berita kita ke sekali tu dah. Ku arap ke kita nya endang semampai begulai bekaul diri sama diri anang beserekang penemu anang belaban ke tu belaban ke nya enggau pangan diri munyi ku aku jenu pening ka utai ke dikeluar ke ba uhh whatsapp rumah panjai pengingat tuai kitai tu ok. Nyadi aku tu datai baru nampung cherita empari tempan besi ke sekali tu ba tusun ti keempat. Tusun ti ketiga kitai udah ninga ka jerita tu dilengka ka ba senentang jembu. Ka nyau enda gia nya tadi ngasai ka diri nya puas ati udah meda nemu inya tu ka belaki. Kira ke belaki nya sebut kitai laban iya ngandung deh. Tang sapa ke ngandung ke iya nya, sapa ke beleman enggau iya deh. Nya alai jembu tu udah nemu nya udah ke dabas indai iya simai ngagai pelabuh inya nemu inya tu endang amat ngandung. Sai sai pia ku tudah jembu eh. Nya sigi jaku kitai nama kitai pedas pedis ati nya maya sai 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 deh. Tulah pia ku iya nih. Nya alai nangka nya jerita nyen kemari neh ba tusun ti ketiga diatu kitai nya nampung iya baru ba tusun keempat jerita empari ke bejuluk Tempan Besi tu. Nyadi jembu tu tadi endang ngengkang bendar iya nya madah ke inya nya sigi ngandung ampang ku iya. Tang apai iya bedau ngasuh iya nyebut jaku nya laban utai tu bedau dituku ke sida iya. Jembu ke bendar tu endang sigi udah lama iya nganti lalu ngiga jalai dikena iya ngemalu inya tu meda inya ke bangat enggai ke iya. Tambah mega lebuh apai seduai indai iya ke nuku ke inya suba deh. Seduai melaki bini nya tadi tak dep belakang ke inya ku jerita weh. Anang ke iya gaga ketawa berandau manah enggau seduai iya. Nya kebuah jembu tu pedis endar ati. Nyelai lebuh iya ke nyau nemu inya tu tak ngandung dia dijembu ada besai tuchum orang empu iya laban iya nemu nya mah maya iya ngereja inya. Malas penyai inya nya ku ati iya. Jalai berunding iya pelaba ku. Berunding ka keni ku jalai iya nya tadi ka ngereja utai ke jai ba inya nya. Wang lemai siti dia inya pan lalu ditugong ke orang. Seduai Aicha lalu dibai orang ngagai ruai mereki. Nya murang sekayu rumah nya ka endar merening iya lebih agi perut iya. Amat ga endang ne ulih pelalai ke agi perut iya nya endang sigi udah besai. Ni enda kandung iya sigi udah besai nyu manggai ngagai empat bulan nya dah. Nya meh keterubah iya inya seruai icha tu tama ngagai rumah panjai sekumbang inya ke majak madah kediri nya enggai belaki agi lalu enggai mega digayap orang. Tudah icha lalu nudok kediri semak pun tiang ba tempuan. Ngimbai siku manok sabong jembu ke ditanchang iya ba pun tiang nya tadi. Nya meh jembu ku jerita weh. Ada nya rigang orang empu iya duduk ari atas din ba penyurai ngimbai apai iya mereti. Mata kekadang enda bililap merening agi iya ke duduk di baruh betapak mua enggau iya. Nyadi tudah iya endang semampai engkunduk kepala iya belama. Iya nya tadi enda merening ke atas ngagai pantar kin. Ngagai nyembu laban iya nemu siku nya tadi nan sigi tekuring mata iya neh merening agi iya ke baruh. Ai mata iya endang sigi udah neritik nelusur kuyu laban iya endang nemu diri nya deka nerima ukum ke berat ari meregi enggau anak iya jembu tadi. Aaa udah orang terenah magang duduk dia dah meregi nya tadi lalu bejako iya. Aaa kita mayuh pelaba aku. Engka bisi siku duai aku udah nemu kini. Aku enda nemu ga. Nya alai kitai kelemai tu ka nentu ke utai tu bendar. Berita tu baka tu awak ka aku tau nyemetak madah ka kita. Endo inya nya ngandung tang ibuh ga iya ke ngandung laban nya sigi pengawa orang indu ngandung ti iya bisi laki. Tang ba endo inya tu aku enda nemu ba kita bukai aku nadai nemu iya udah belaki. Tang meh iya tang ngandung. Ooh ngandung ampang meh nya nama agi deh. Ti nadai laki enggau iya begulai dia. Pia ku jembu ai deh meletup nyelepak jaku apai inya tadi. Enda tanti ka apai iya ke badu bejaku. Eee deh jembu tak beguai bejako aku lumpai tembu madah ku utai. Lagi meh deh bejako nganti aku udah tembu. Pia ku apai iya nekup jembu nya tadi. Iya amat ga. Nama utai keriga agi. Tai sigi ngandung ampang. Pia ku jembu agi bisi ne dinga bejako mut meh mut bayar keduduk ngi apai nya tadi. Nya alai meregi lalu nampung jaku iya baru. Nya alai ke lemai tu bala mayuh kitai serumah dibai aku nuku kitai tu ari endo inja empu. Kitai minta iya madah sapa lelaki ke enggau iya beleman. Kitai serumah kini orang rumah bukai kini. Tau ke orang ari menua bukai iya kena temu kitai jauh kin ke. Nya utai ke deka didinga kitai lemai tu ari mulut iya empu. Ku meregi inya enda memunyi iya sirut-sirut nyabak. Pala iya endang kundok ke baruh belama. Bisi deh siku indu ba rumah nya udah balu tuai mimit ari nya meh benama Sinak. Sinak tu sigi endang kaling inya lebuh laki inya nya agi idup suba. Tang udah inya tu tadi ke nyau charut enggau jembu dia deh Sinak nyunda ngabas inya agi. Laban ku jembu sebarang sapa sida suka serumah ke ditemu iya bisi begulai enggau inya seduai icha deka dibunuh iya. Nya ke takut ke sina tu tadi. Nemu meh iya penusah inya ngelama tu tang iya nyanda berani nyenguk inya kin keh enggai ke temu jembu. Bejaku meh deh dia wai padah ke dia wai sapa lelaki ke enggau deh beleman. Ngambi ke sida iya nemu. Nadai iya ke malu ke dih dah. Pia ku tudah sina. Sina tu duduk iya nya tadi tak muak ke kanan inya. Enda ga inya tu nyaut taja sina bejaku munyi nya. Anang ke iya madah ka sapa laki ke enggau iya beleman nyu ngasuh iya dedui nyabak nih. Ninga iya dia jembu ada bejagang sereta lalu bejaku sambil nunjuk ke jari iya ngagai iya. Huh nyi bula aku. Aku sigi madah ke iya ngandung ampang. Tang kitai enggai ninga. Kandung nya sigi ulih mako, ulih nubo, ulih nubai mansai din di kampung din. Nama utai ke tanya agi ne enti udah baka nya. Tak letak kitai iya nya ngandung ampang meh nya. Ukum bunuh. Nya meh cara enggau orang beleman sengapa. Ngurang kena temu kitai. Enda temu penatai, enda temu nama, enda temu menua. Eii duduk manah ti jembu enda manah kitai bejako nyau betunjuk tunjuk baka nya. Kitai lalu bedau ninga saut ari endo iya. Ni nemu engka iya nyata benung bepikir kini dia. Ku tudah meregi nekup anak iya jembu nya tadi. Bisi manah bisi lembut ga ati tudah meregi tu kelia au aki kitai ulak mulai. Iya nama utai ke lantik agi. Lantik indi selama lama sama malam tu nya. Enda mih iya nyaut madah kediri laban iya enda sigi salah ne. Nya anak ke dalam perut iya nya. Munyi aku tadi nya. Ukai ulih ngena chara manah nya sigi ulih ari kampung jerung din ulih nubu mako sebelah tanah din. Dini iya ka madah ne. Ti ukai mensia antu kini ngereja iya. Pia ku jembu majak wang ngencak ke tudah inya. Umbas meh nya jembu. Aku udah ngasuh deh ngetu dulu bejako. Majak ga deh bejako. Ku apai iya bejako baru. Ninga jembu ti nyunggai badu-badu bejako. Nya baru jembu lu duduk lalu nyandih ba dinding. Gamal iya enda sigi majak pedis ati meda inya. Kati da endo inya. Dik lalu enda nyaut tanya kami. Sapa ngudi beleman? Kitai serumah tauka orang ari rumah bukai. Ti kitai serumah aku minta dik nunjuk ke orang nya diatu. Kitai serumah agi bisi ditu magang dah lalu dikala kelala dik magang dah patut anang ngelala. Ya. Ti nuan lalu enda ga nyaut. Di kami tekan ke ngandung ngampang mende legi. Pia ku meregi majak bejaku ngasuh inya tu nunjuk ka sida ngasuh iya ngambu endur iya nuntung ka kandung iya nya. Padah ke dia wai nadai iya beleman da. Nadai utai ngasuh ne nama nama nya bejaku. Ti orang nya dikelala nuan tunjuk ka. Ti nuan enda nemu padah ka enda nemu pia ku tudah sida bejaku enggau inya. Nyau ke lama lama nya baru inya lalu bejaku sambil nyabak sesirut. Amat mangku tu ngandung lalu gayap orang. Tang aku tu enda nemu dini alai menua iya. Iya enggai madah ke menua diri. Nadai aku nemu madah ke kita. Ku inya bejako. Nyuh aku ke nyadi inya pei. Ti nitih ke sida ke nindu duduk nya asuh angkat kitu ke ne nyadi inya enda lama nuh. Ninga iya. Enda hal sida iya belatih dulu. Udah tu ila sida iya enti aku nyenda ulih datai begulai enggau kita. Asuh bala kita nya neh nampung jerita ke bukai-bukai la. Nah iti nuan enda nemu menua iya, tentu ke enda nemu nama iya. Kati ku ditemu ka gayap ku ngapa gama indi nya. Pia ku jembu agi meletup ari endur iya ke duduk tadi ngimbai apai iya dia ba penyurai. Nama iya enda nemu enda nemu mah aku pia ku tengah madah ke nama iya belama ti aku nanya iya. Ku inya guai sambil sesirut nyabak. Neh antu mah iya ke ngereja nya tadi iya baka nemu penatai enggau nama iya. Ku jembu agi majak bejaku ari endur iya ke duduk datas en tadi. Inya lalu enda nyaut agi udah nya. Iya majak nyabak. Enda puas ninga saut inya nyen tadi dia mereti lalu bejaku baru nanya icha nyadi iya. Nuan enda ninga saut inya tadi endo icha. Iya madah ke orang bisi ngayap iya ngelama tu. Keti amat nya. Amat bisi orang temu deh datai ba inya lalu tinduk enggau iya. Ku meregi nanya icha weh. Nya mun tudah icha tadi nyau gisai gisai ngaru lusung iya dulu dah ke ninga jaku meregi nya tadi. Ya. Bisi apai jembu tang ku enda kala meda mua orang nya pia ku tudah icha nyaut tuai rumah meregi nya tadi. Inya tu majak nyabak. Engka nyu sinu meda inya ke nyabak dia tudah sina lalu ngandak semak ngagai iya lalu ngaum iya. Udah nya dia sina lalu bejaku meda inya nyu enggai agi bejaku udah ke nyaut sida nya tadi. Nadai nya lah tunda kitai agi diapai jembu. Iya udah madah kediri enda nemu sapa orang lalu ari ni penatai orang nya. Ni ku kita ke tuai meh ngadu ku iya. Pia ku sina bejaku sambil merap tudah icha. Eii dik anang ngumba anang lelebu deh bejaku sina. Ukai nuan ke dasuh kami bejaku. Gamal dek tang nemu kediri. Sapa nyebut jaku nya? Jembu. Pama agi kita jembu tu kelia. Ti kita ka kanak kita ke tu tau rangkat ke nama jembu tu. Neh. Ya. Ndai nama penyalah ku bejaku di jembu. Iya ngaman madah kediri enda nemu orang enggau iya enggau penatai orang nya. Nama orang nya enda temu iya. Kati ku aku enda nyebut nya deh. Lalu madah ka kita salah ga aku. Ku sina nimbal jembu berani ga sina tu eh. Nyaut jembu nya tadi. Utai tu nadai kaul ngudi nya sina. Ukai nyadi ngandung da pansik kami. Tang nuan tau lebih lebih nama deh enggai enggai enda nanah ke iya pia. Ku jembu jaku baru. Au. Nanah ke iya maku kasih meda iya bansa tu. Ukai nya iya keka ngaga diri bansa tu dijembu. Kita ke laki ke ganas ngereja kami indu bansa tu. Pia ku sina nimbal jembu. Enda nemu agi udah nya tadi jembu ngetu tegenung iya. Iya tu tadi ah enda nemu nama kebuah iya berani bejaku lumai nya. Ninga seduai iya tadi nyau majak betimbal enggau pangan diri dia meregi lalu nekup seduai iya baru. Umbas seduai umbas kan ninga ke seduai kami tu ku meregi ga. Bejaku ngasuh seduai sama badu besaut enggau pangan diri. Iya amat ngagai ngeluba kediri nya baka iya ke tanya kitai. Ku jembu agi majak. Di leluba meh jembu. Nya nuan ke majak bejaku lebih ari apai ti ke nyadi tuai. Nya baka nuan ke ngatur pengawa tu. Ku sina gawai malas nimbak jembu nya tadi. Eii nadai nya mayuh jaku dah pai. Legi nya mayuh semayuh jaku sina nya. Tak padah ke inya nya ngandung ampang letak ku iya. Aku saga agi iya nyanda tetemu ku orang ke ngereja iya. Inya seduai icha inya sigi dibunuh aku ti nitih ku penemu aku. Abis abis enda buru ari menua kitai tu. Nya orang ke jai, orang ke ngudik menua enda tau dia diau da menua kitai tu. Ku jembu majak bejaku meregi nya enda memunyi ninga jaku anak inya tadi. Nyadi orang bukai sigi nadai mengketik siku lebuh sida ke nanya inya nya tadi. Semua tak bekebengap magang. Insap enda mulih pegai agi, enda ulih tungkun tuchul agi. Tekenyit mati sida meda inya tau tak bulih utai bansa nya. Anyau kelama lama nya baru meregi lalu ngiling daun kirai iya. Udah nya baru tungkun sereta dinsap iya. Dah iya ngebu kasap nya tadi dua tiga kali nya baru meregi lalu nginsur penuduk iya. Dia diulak mulai pan baru bejaku. Nya alai kitai mayuh. Kitai banyak, kitai serumah. Semua kita ke udah bela ninga saut enu inya nya tadi. Nadai utai dep belit ke kitai agi nya. Terang endar meh iya tu nya tadi ngereja pengawa ke salah enggau orang ke enda dikelala iya. Lalu pia mega enda temu ari ni menua iya. Ba adat kiti Iban pengawa tu salah besai. Tu pengawa ngudi lalu ngamah menua. Nya alai nuan anu inya ditekan ka aku ngandung ampang. Laban nuan enda ulih nunjuk ka kami orang ke enggau di beleman. Nyadi nuan enda tau diau ba rumah kami tu begulai enggau kami ditu enda tau enda mindah ngagai endur bukai dalam kandang tujuh hari ari pegila. Anak ke dikandung ke di nya bayak ke nya laki tau ke indu udah iya da ila sigi enda tau enda dibunuh. Iya enda tau idup laban iya nadai apai. Pia ku meregi bejako eh. Sereta apus jako apai nya tadi dia jembu perlu meletup baru ku iya. Iya ukai semina inya ke deka mindah ari tu. Icha mega enda tau enda angkat sina pan pia mega laban udah nanah ke seduai iya. Ti agi nanah ke inya sayau ke iya enda tau enda angkat ari rumah tu nadai kitai. Ka meda sina nya. Aku enggai aku. Enggai begulai lalu enggai meda orang ke nanah ke orang ke salah diau di menua tu. Ku jembu ai. Ninga jaku jembu nya tadi dia telu gesak di ati sina tu tadi. Laban iya sigi ka enda uhh bebintih enggau jembu lebuh maya nya jaku seduai iya. Au meh jembu. Ti nuan munyi penemu dih nya. Aku, rari aku hari tu dah nitih ke seduai menyadi tu. Tang ingat jembu, bisi balas iya maya nuan dudi hari ila. Diatu dih nya bejaku kerik-kerik tang jemah ila jembu bisi maya dih nya meremi jembu nunduk ke orang. Pia ku sida bejako. Aram weh angkat pulai kitai ke udah diburu orang ari menua tu enda tau diau ba rumah enggau menua tu. Pia ku tudah sida iya perlu narit jari inya mai inya tu pulai ngagai pelabuh inya ke ujung tanju din. Inya perlu angkat sereta lalu titih kicha. Nya meh meregi enggau semua sida ke dia lalu bekelengap meda sida nya angkat mulai kediri. Nyadi sina tu kenyau hari iya ke udah balu diau begulai enggau menyadi iya iya laban iya ke nadai anak punas seduai laki iya suba. Bedau iya nyengala tuai ga semina ke tuai mimit ari nya meh iya. Ku jerita weh. Malam nya iya lalu mai kengka tudah anak barang iya nya tadi ari bilik menyadi iya lalu enggau inya seruicha ba pelabuh seduai iya din. Haa tumu pagi siti dia deh sida tiga inya icha enggau sina lalu angkat bebai ke utai siti dua baka tudah anak periuk mangkuk sereta enggau pinggai. Pindah ninggalka pelabuh sida ba rumah meregi. Meda sida iya kiruh bekemas deka angkat dia durang ba rumah panjai nya nyepenuh ba tanju ngemata ke sida ke deka angkat nya tadi. Sida meregi sebilik sereta enggau jembu pan sama mega bisi dia. Anak ke sida iya tusah ati meda sida tiga nya ka angkat. Ngasuh sida iya nemu nih. Nyung terising ketawa ke sina. Ketawa ke sida tiga ke bekemas nya tadi. Tang lebih agi ga tudah sina ketawa ke dek ketawa ke sida iya laban ke enda disadang-sadang tak nitih ke seduai menyadi nya. Taja pia bisi ke sida siku dua ke sinu lalu enda memunyi peda tak terenyui ai mata labuh. Sinu ati meda sida tiga nya angkat deburu meregi enggau anak ai jembu nya tadi. Bekeni men sida nya ngidup kediri ila. Kai bisi laki enggau sida betupi betengkani. Kada rata parai keberuran ti sida nya nyunda teriga ka pemakai. Pia ku runding sekeda sida nya tadi. Menyadi sida bendar amat ngetan ke iya enda ngasuh iya nitih ke inya seduai icha tang iya nya enda alah tagang. Eii kapa iya enda enggau icha seduai inya ke sial nya deh. Utai ke dadak palui baka sina pia ku bala iya. Aaa udah nya tadi aaa taja pun utai nadai mayuh tang sida tiga nya tadi lama diri ga ngutun utai ke diguna dibai sida iya. Ninga orang ke telai telai sinu meda sina nya ke nitih ke inya seduai icha nya. Ninga ke pending antu jembu tu tadi ke duduk tai sama bediri enggau sida dia. Nai gamal kita kapak kita bangat ka kiruh inya serui cha kesial nya. Eee tai palui tai kedadak nya. Nadai kitai nguna orang baka seduai nya. Pia ko iya nya tadi bejaku mantuk ka ati iya din. Au meh jembu manah amat meh jaku ne inya enda ibuh ke kumbai di sia kami gamat merinsa. Tang taja pa pendiau kami beketu bisi petara sinu ka kami tu ila deh. Nuan jembu bisi penulah dira. Diatu deh besai beterkung bebandir beterkung deh bejaku kerah kerah deh ngelaban kami tang bisi maya deh ila nyungkur kediri ila. Ba sapa bedau temu tang bisi nuan pemerinsa mih ila baka kami tu. Ku inya ka bejaku eh merening ngagai jembu ka bediri ba tanju betunga enggau mua pelabuh inya nya tadi. Eii gamal ke baka deh nya tenemu ngeja ka aku pagi tu ari rumah ke jai baka langkau manuk. Dini baka gamal deh nya meng bisi petara. Ti kita nya bisi petara nulung kita ni nyuna deh nya ngandung ampang baka nya. Nadai jalai senang orang ke baka kita nya inja. Seumur idup meng kita nya ila merinsa. Bisi maya pala kita nya ila dipumpung munsuh. Ku jembu ga bejako. Nimal inya nya maya ke bejako dia tadi sambil ngujung ngujung ke orang bukai enggau jari jari nunjuk ke inya ke dalam pelabuh nya tadi. Nya meko jerita nyau ngentak ke kaki iya ba gelegar tanju sereta lalu nunjuk ke inya nya. Patah gelegar tanju nemu deh tentak ke jembu enggau kaki iya. Nasit iya enda tepuruk. Labuh ke baruh ti labuh ke baruh rindu ne ada munyi buah nangka luluh ke meredup nya iya ngi tudah entair kai bisi ne nama au langgu ugai iya bai iya duduk da tanju nya tadi kena kepit tu nya amat munyi ku jerita tu nasit iya nya enda meredup labuh ke baruh rumah ke baruh tanju ne. Ok tu nya pengujung tusun ti keempat. Au ngetu uhh disu dulu kitai au sebedau kitai mindah ngagai tusun ti ke lima dudi nyin ila ba minggu baru. Munyi ke lama munyi nya neh. Kita ka ninga baru enda meh. Tak jerita ka aku tu semalam malam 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 datai kapus ka meh kita. Tak nya meh enda ku nganu kita laban nya kita nya ke gagit aku kasih ka kita ga. Nya alai kita mesti kasih ka aku munyi ku orang putih win win situation meh kitai nih pia neh. Ok selamat gerai uhh nyamai mupuk aku ngagai kita ke jauh diau di menua ribai din alai ya peda manah manah ke mayuh meh buah jagung menua nyin eii ok jaku tundi engku nya neh kitai meda buah jagung buah jagung ga endang achau nya ka purus purus mimit ok mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau. Rumah panjai kita.